Vawleicung ka nun ah hin bochan ding zei an um lo. Mithep kar ah an ziam dih lai. Bochan ding zei an um lo. Caan tawite hi lei nun hi buainak le harnak a tam. Bochan ding zeihmanh an um lo. Bawipa nang ti lo cu. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka himnak na si. Ka thlarau Bawipa cu thangṭhat law, ka zeizong na si. Zeizong te sung i nawl ngeitu, ka nunnak cung i siangpahrang, zeizong te tuah khotu Pathian na si ka hna. Harnak nih ka kulh ko hmanhseh, hngilh loin na ka ven ka hngal. Na tang ka si caah hnangamnak ka ngei. Miṭhumi lianngan hna zong an nunnak an uk kho lo. An ṭhawnnak le an fimnak cu nang lo cun zei ṭha hnem lo. Na kut chung lawngah himnak, na ṭangnem lawng kaa dornak, kan nunnak na tah si caah zungzal kan thangṭhat lai. Ka nunnak Bawipa cu thang. Caan ṭha, caan duhnung a kan serpiaktu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni a ni thiang ni ah hi vial minung amah thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan pe i damnak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zarkhat chung rian kan ṭuannak, kan ṭhut kan dirnak ah Pathian nih lam a kan hruai. Hi te bantukin amah thangṭhat kho dingin kan nunnak a kan hrawmtu hi kan Pathian a si. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Cathiang kan pumhruaitu ah ka vun ral ta lai. Salm fung 90 le fung 5 caang 2 caang 6 caang 7 kha ka vun rel lai. Lunglawm in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Ra tuah u, kun u sih law bia u sih. A kan sertu Bawipa hmaiah cun kan khup a bil u sih. Amah cu kan Pathian a si. Kannih cu a kan zohkhenhmi kan si. A kan cawmmi tuurun kan si. A chimmi kha nihin cu ngai tuah u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ṭhamthawk thlacam dingin Bawi Khrih min in kan sawm. Kan zaten thlacam hna usih. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Na fale zarhkhat chung kan um kan kalnak cio ah nangmah nih lam na kan hruai i tuzing ah Bawipa hi hmun ah nangmah thangṭhat dingin hi zat na fale nangmah nih na rak kan hruai caah na sinah lunglawmhnak kan chim. Bawipa nihin ah Bawipa na hmai ah raithawinak kan tuah dingmi kan hla an siseh, na bia kan relnak an siseh, na bia kan theih dingmi vialte hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Thiang Thlarau Thianghlim kan lak ah cawlcang dingin nangmah kan in sawm. Kan pumh hramthawk in a lai dongh tiang kan zeizong vialte nangmah kut chung ap buin a kan khambawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan thla kan cam pa Pathian. Kan caan kha zapi ca thlacam kha a van thleng caah khan Reverend Sikhai Salai kha te lawng kha. caan ai thlengmi si. Kan zapi tein Pathian thangṭhatnak he Pathian ṭihzahnak Pathian ṭihzah bu he Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Hallelujah. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak Bawipa hla in thangṭhat ding ah dir kho dir hna usih law nang le kei a kan cawisangtu Bawipa cu a kan cawisangtu Bawipa timi lunglawm thanuam tein Bawipa thangṭhat ṭi ding in kan sawm hna. Bawipa cu a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. A ṭha. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. Bawipa cu a ṭha kan ram caah. A zungzal in Bawipa kan caah a ṭha. Bawipa na min kan in thangṭhat, na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak santlai lomi le leidim lak i ummi kha siangpahrang hawi ah kan ser duh. Thluachuah rel cawk lo na kan pek ka hrai cu liam in liam, Maw Bawipa kan sa na ṭha e, na ṭha tuk e. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭha. Hi kanmah tein kawl cio hmanh hna usih. Liamcia kan nunnak cu zoh ṭhan in Bawipa ṭhatnak cu rel hna usih. A zungzal in Bawipa kan caah a ṭha. Bawipa na min kan in thangṭhat, na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak santlai lomi le leidip ram a ummi kha siangpahrang hawi ah kan sertu. Thluachuah rel cawk lo na kan pek ka hrai cu liam in liam, Maw Bawipa kan ca na ṭha e, na ṭha tuk e. Bawipa na min kan in thangṭhat, na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak santlai lomi le leidip lak a ummi kha siangpahrang hawi ah kan sertu. Thluachuah rel cawk lo na kan pek ka hrai cu liam in liam, Maw Bawipa kan caah na ṭha e, na ṭha tuk e. Jesuh Khrih nih a ka khamh cang, Jesuh Khrih nih a ka tlanh cang, Jesuh Khrih thawngin kei ka thiang cang. Jesuh cu ka dornak a si, Jesuh cu ka himnak a si, Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh cu ka thazaang a si, Jesuh cu ka ṭhawnnak a si, Jesuh Khrih thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka dornak a si, Jesuh cu ka himnak a si, Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang, Jesuh thawngin ka thiang cang, Jesuh thawngin ka dam cang, Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlamtling, Jesuh thawngin ka hnangam, Jesuh thawngin hla ka sa, Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka luat cang, Jesuh thawngin ka thiang cang, Jesuh thawngin ka dam cang, Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlamtling, Jesuh thawngin ka hnangam, Jesuh thawngin hla ka sa, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Atu i kan sak dingmi hi dai tein timi si le kan van sak hlan te ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu nizan ah mino he activity tampi kan ngeimi lakah small group kan ngeimi um. Mah small group cu nizan kha kan i ton hna. Mah small group kan i tonnak ah Pathian bia kan i ceihmi tampi lakah pakhat te van share hna ka duhmi cu hnangamnak Bawipa sinak kong hi si. Zumtu tampi cu nitin kan nunnak ah a caan ahcun kan biakmi Pathian hi a ho satsat dah a si timi hi kan i fiang lo caan hi a tam tuk rua tin ka ruah. Ngaihchiatnak kan ton caan maw harsatnak kan ton caan te pawl zongah kan biakmi kan Pathian hi hnangamnak tling lawmhnak tling taktak a kan pe khotu a si timi hi kan phil tawn le kanmah minung sinak in hin tei hi kan i zuam tawn le kanmah minung hi kan i rin ruangah hin caan tampi cu stress nak le depress nak kan ngei tawn. Hika a rak rami Pathian thangṭhat a rak rami mipi vialte tuni chun caan ah kan in chim hna ka duhmi cu kan biakmi Pathian hi kan daihnak, kan lawmhnak, kan hnangamnak, zeizong te cung i bawi a si timi hi phil hna hlah usih law nifa kan kar hlannak ah cucu thei bu in hnangam tein zumtu na sinak Khrihfa na sinak ah na Pathian hngalh bu tein hnangam tein nifa na nunnak ah kar hlang ve kho cio ding in kan sawm hna dai tein timi si lai. Ka thup law na thladem tangah ka pom law na kut thawng lianngan in rili a uk i tla hmanhseh nang he ka zuang lai ti le cungah Praise and worship cungah lunglawm tampi kan ngei. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Kan lawm tuk. Si ahcun thawngṭhatnak le kan van kal lai i thawng van that hlan deuh ah tuchun caanrem a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hika hmun ah chuakmi si hna usih. Cun online kan pumhpimi nan dihlak cungah kan i lawm i Bawi Khrih min in nan dihlak nan kut kan in tlaih dih hna. Midonnak ka van kal ta lai. Si ahcun tuchun ah kan sinah pum khomi ram kip in International Conference na lo pa ka ti. Europe lei zong nan um, Australia zong nan um, phunphun in hmun kip ka kip in nan kan pumpi kan lawm tuk. Si ahcun kan um ṭhutnak hmun cio khan rak kan dirpiak u law Khrihfabu dang rak kan pumpi mi cun ramdang in state dang in rami vialte hika kan speaker le Reverend Sikhia zong rak dir ve ko u law na dihlak zaangfah van kan dirpiak ta u law zaangfah tein si van dir rih ko ah van dir rih ko si Amai hi Reverend Moses si, atu kan speaker si, a hnulei deuh dirmi khi Reverend Dr. Sikhia si. Tuchun zong a kan an kan pumpi an pahnih tein caan zong kan hmanpiak kan lawm tuk. Cun hmai tlari dirmi hna hi kan GS pa le a chungkhar nu nizan ti ni te an rak phan. Cun a nu le pa an si. Cun a kehlei deuh hna khi ramdang i an kan tawngmi foreigner pawl an si. Le nan min le vei kha tuan ah khan an kan thanh cia lo tikah khan ti. Cun hika a van changtu hna khi kan hnulei zarh kan thanhmi Pu Duh That te chungkhar kha an si. Norway lei an si. Cun Denmark lei zong nan um, Austria lei zong nan um i nan dihlak cung kan i lawm tuk timi kha. Cun Sweden lei zong an um. Sweden lei khan nan dir maw kha tu kha? Eh khat lei ah khan se kan in hmuh ko kha. Se Pu Van Lian Van Lian se mah khi mu le Pu Lian Hmung Sakhong a fapa si. Cu kan lawm tuk. Hi nu hmai lei zong rak kan pumpi timi kha hika hmun ah sawm le welcome kan i duh hna. Ṭhut khawh sang tampi kan lawm. Bawipa nan dihlak sawm pek hna seh. Tuchun hi kan executive pastor Pastor John Zathleng Europe le tlawn lio si. Cu cu khawh cun Reverend Thong Lian Arkansas kan member pawl an tlawn lio si. Tuchun zong hi cuka hmun ahcun caan hman caah hin a kan pumhpi kho lo. An khualtlawnnak caah nan thlacamnak rak nan van telh hram u timi te kha hika hmun ah van sawm kan duh hna. Cun nizan tihni ah membership class kan tuah nizan kha membership class kan tuah kho i member lutmi tam ngai an kai kho. Mah belte kan slide te kan hmai zarh ah kan in hmuhsak te hna lai timi te kha van chim kan duh. Membership class kai khomi vialte nan dihlak cu kan lawm. Asi ahcun tuchun i pangpar kan hlutu hi hika Pi Capar sung a fale Benjamin Van Ṭha Hmung le David Biak Ceu Cung chuahcem lawmhnak an ka hrawmhmi si. Cu lawng si loin Pu Dawt Bawi Ceu le Pi Cherry an pa Pu No Khar a kan thihtaknak kum kua tlin philhlonak le an nu Pi Ni Doi thih kum hnih tlinnak philhlonak caah hika lunglawmhnak an kan hrawmhmi si timi te kha ma chim kan duh. Chungkhar hna cungah Bawipa nih thluachuah in chap chin hna selaw damnak he lamhruai ko hna seh timi te kha van chim kan duh ko. Nizan tini ah ngaihchiatnak nazarh chungah kan tong i tuzing zong pakhat thawngpang kan van theih ṭhan i tuzing ta tu kha ka van thanh hmasa lai i kan chungtel simi security le zongah ṭuanvo biatak tein re a kan theihpiakmi Salai Nikung Lian i a u Pi Renh Sui Manlay khua a kan liamtak timi tuzing ah thawngpang kan theih ṭhan. Kan theih. Cu naizarh chungah hika Pu Than Cung Hni nih a hringtu a nu simi Pi Siang Ca kum 60 kum hnih nih Lungler khua ah kan thihtak ti thawng kan theih fawn. Chungkhar hna na ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan hrawm i thla kan in zampiak hna. Bawipa tu nih a ṭha bik in i hnem ko hna seh timi zong kha van chim kan duh ko. Thawhlawm peknak kong he pehtlai in nolh ṭhan kan duh ko. Kan hnu zarh ah secretary nih a thanh cang nain nolh ṭhan kan duh. Online peknak kha company aa thlen caah tu hi a tlawmpal te kan van i ready kho deuh rih lo i aa ready dengmang. A rannak in tuah khawh kan i zuam lai, thanh khawh kan i zuam lai. Hi kong he fianter pakhat fianter pakhat ka duhmi cu online thawhlawm peknak kha tuan deuh ta kha a ṭha ko nain atu lio directory kan hmanmi software company he khan a rak i fonhmi a si. Mah kha a company kha an i ṭhen. Kha ruangah khan hruaitu hna nih ṭuanvo neitu hna nih company thar kan kawl sawsawhmi si lo timi te kha fianter kan duh. Cucaah atu directory a kan tuahpiaktu company sinah khan a thar in online payment program kha software kha a van tuah lio si tlamtling dengmang. Cun a pahnihnak ah Pathian dawtnak in business tuahmi business a neimi tampi kan um i business in business min in thawhlawm na thawh tikah nan pumpak min kha a lang ti lo a cheu kha. Cucaah khate kha nan pumpak min a langh lo si ahcun mah khan nanmah min pum kha nuva min khan nan kan ṭial piak nak lai kha zaangfah kan nawl hna. Nan duh le address ṭialnak zawn a hmai zawn te a lawnnak in ṭial khawh si, nan duh le memo zawn zong ṭial khawh si timi kha chim kan duh. Cun cash in share a thomi nan um tawn. Kha kha min cu tlamtling te nan ṭial tawn i khate kha hrelh lo tein cash nan ṭial chair te cabuam ah khan khenh hau lai timi te kha nan min le nan address kha ṭial piak hau lai timi kha van chim kan duh fawn. Min ai lo min nan um si ahcun nan min tling le nan khua min tiang nan fa min tiang rak kan ṭial piak ko u. Address zong kha a zawn te kha rak kan ṭial piak ko u timi kha chim kan duh. Cun cash a tho lengmang mi a voi khatnak silole a caan caan ah check in nan ṭial tikah min hnih neimi ah khan cun nan min hlun khan cazin ah khan um cang le check nan ṭial tikah nan check ah khan nan min dang kha rak si ṭhan. Kha bantuk tete kha cash a tho lengmang mi check nan man thawh caan te ah khan nan min kha a pahnih tein nan kan ṭial piak lai timi te kha nawl kan i duh hna. Midang min hna kan in khumh piak sual hna lai ti kan phan caah mu. Cun address hlun nan check khi check khi tampi caah ci a si i nan check a dih hlan ah address thar nan ṭhial tikah nan check ah khan address hlun kha um tawn. Kha bantuk tete khan nan ṭhial si ahcun nan address thar zong kha nan kut te khan nan check cung nan kan ṭial piak lai. Memo cung zong ṭial khawh si timi kha biapi tein than kan duh fawn. Cun tukum April thla ah khan kan rak thanh cang bantukin tling tein a ṭial ciami nan um, address thar aa ṭhialmi le April thla hnu i pawl kha cu check i a punghman tho tawnmi kha cu update kha ṭial a hau ti lai lo. A ruang cu cazin ah khan update kan tuah dih cang caah khan timi te kha chim kan duh fawn. Cun a biapi ngaingaimi kan hnulei kum thawkka kan rak thanh cang i thawhlawm nan thawhmi vialte kha thla thum voikhat thla li voikhat ti bantuk khan report kha kuat kan i timh hna timi kan thanh cang le email neimi cu email khan direct in kan in kuat hna le cucaah nan email te zong kha a si khawh ahcun rak kan ṭial piak u. Cun fung aa thlengmi nan tam ngai, cucaah nan phone number zong kha si khawh ahcun cabawm te khan rak kan ṭial piak u timi te kha nawl kan i duh ko hna. Cun citizen a ngah cangmi tampi nan um le citizen a ngah cangmi kha nan min aa thlengmi nan um pah. Kha tikah nan min zeipipa nan thlen lo zongah spelling aa fonh dan kha a thlengmi nan um tawn. Tahchunhnak ah khika ah khin Van Lian Thang kha Van Lian nan fonh i Thang kha last name nan chiah ṭhiamṭhiam, last name cu aa khat ko. Thang hi nan theih dingah a common cemmi si i Mirang pawl Smith bantuk si mu. Le cucaah Thang hi nan tam tuk, chungkhat zong si lomi kha Thang lawng te nan si. Le Van Lian timi aa rak ṭhenmi kha nan fonh si ahcun nan fonh ning te khan nan kan ṭhenpiak lai timi te kha citizen ngahmi pawl caah khan thanh kan duh fawn. Cun tunai kan van chimmi vialte kha directory kha a cauk in chuah kan timh tikah khan nan address nan update nan kan tuah lo ahcun address kha a lang lai, nan phone number zong ṭhiamṭhiam. Cucaah khan a biapi tuk timi a biapi tuk timi te kha nawh ṭhan kan va duhmi si. Cun ramleng hartong kong he pehtlai in cabawm kan in phawt dih cang hna i khakha thazaang rak chuah rih ko u timi kha ka hmun in thlacam bu tein kan in sawm hna. Lailei tulio kan harsat ning Thantlang peng phunphun nan theih dih lai, thawngpang theimi a ngaimi tampi nan um. Biatak tein thlacam rih ko hna usih, thazaang chuah rih ko hna usih timi te kha van tenh kan duh fawn. Cun sport lei in biapi tukmi hika hmun ah thanh ding kan nei i hika kan stage hi hika screen nganpi khi kan thlak lo caan tampi le sport nan i celh cheer te basketball nan i celh zongah volleyball nan i celh zongah a phunphun nan i celh zongah khan khi screen thlak lo ahcun celh khawh a si ti lai lo timi te kha EC biakhiahnak um caah khate kha hika zapi sinah thanh kan i duh hna. Cun sport committee nih schedule tuahmi ni le caan lawng khan celh khawh cang lai. Kha lo paoh kha cu kan fale Bible study in rat ah siseh, high school ministry in rat caan siseh, a karlak te i nu le pa le nu le pa nih tuan deuh nan rak thlah hna i saya te an rak hlan ah khin a cheu kha lente an i celh tawn. Kha bantuk tete nih khan caan caan thil hna an kan hrawh piak tawn. Cun lente a colhmi lila nih khan kan camera man fak takmi pahnih nan nan hrawh cang. Cucaah cun biapi tein khate kha rak kan zulh piak u. Lente celh hlan hrimhrim ah khan ṭuanvo neitu nih khan hika kan screen pi khi vei ah kan thlak lai, a tang tiang thlak lai, hika vialte kha himter lai. Kan mic zong hi voi hnih voi thum kha tu lakin volleyball nih khan an rak bengh i cucaah cun screen te kan thlak piak lai. Volleyball si ahcun ke chuih lo ding timi zong ah kan fale kha nu le pa hrimhrim nih rak kan cawnpiak u timi te kha theihter kan duh ko hna. Cun tuzan lei hi coffee kan nule nih special an kan sopiak i kan khual zong na si ah hika lai na si ah direct in kan lawi la lo, coffee hmun khat ah kan ding ṭi hna lai, bia kan i ruah hna lai timi te kha hika hmun ah biapi tein sawm kan i duh hna. Thlakhat ah voikhat kan tuahmi si le coffee din kha a ṭha ko na ti si ahcun thlakhat ah voi hnih tuah khawh zong si. Tu cu a thok kai sa voikhat in kan thok chung le biaruah pah in coffee kan ding ṭi hna lai timi te kha hika hmun ah van chim kan duh. Cun a donghnak ah biapi ngaimi NZP lei thawngthanh hika hmun ah van tenh ta kan duh. Pu Richard Catu nih cauk a ṭialmi amah kong, amah keimah tuanbia, ka tuanbia timi thil a ṭial i cauk ṭha ngaingai si. A caw cangmi tampi nan um i a caw rih lomi nan um si ahcun hika hmun ah NZP nih chuahpah ah khan fanghra in an zuar i rak kan cawkpiak u, a dih hlan te ah timi te kha hika hmun ah sawm kan duh hna. Cun a ra laimi thla dih ni 29 ni khi chun 12 ah NZB Day, nunphung le zatlang ni kum chiar kan tuahmi si. Tlamtling tein chungkhar tling tein chungkhar dihlak kan in sawm hna i tam taktak in kan chuah khawh kan i zuam hna lai. Kum dang bantukin tirawl special an kan tuahpiak lai, lentecelhnak phunphun um lai. Tukum ah a voikhatnak an tuah bal lomi te tuah kan i timhmi cu zeidah si ti a ban thapaih um lai. Ban thapaih zuamnak um lai. Atu le atu te khan exercise rak tuah cio law laksawng zong um lai. Chantling tu kha um ṭhiamṭhiam lai. Laksawng zong kha a pakhatnak ah zathum, pahnihnak ah zahnih ti khan an tuah i a slide belte tlamtlin deuh lo caah slide belte kan van piah kho hna lo. Kan dihlak in chungkhar tling tein chuah khawh zuam hna usih. Nan theih bantukin CND hi Nation National Day hi a khua ningpi kan tuah tikah state dang in khuadap khuapawng kap zong an ra tawn i kan biakinn hin kum hnih kum thum pe in kan tuah cang i kan i tlum bak lo. Kha tikah khan buaibai khan zeihmanh hika chimmi le nunphung zatang le hi pehpar in ca lei holh lei vialte hika le ah stage an tuahmi kha zeihmanh ngai huaha lo khan a ṭinmi a lawimi tampi kan um. Cucaah cun NZB Day hi kanmah Khrihfabu ca te lawng kan tuahmi si a biapi tuk hringhran. Cucaah cun Lai thuam tling tein nan dihlak tein chuah khawh zuam hna usih timi te kha hika hmun ah sawm kan duh hna. Cun donghnak ah capar ṭialnak, capar ṭial zuamnak timi te kha a tlangtar pahnih a si i ka hmun ah pahnih kan van tar. Kan Chinmi, kan Chin ram caah ramleng um kan biapi tuk timi le thisen in kan cawk liomi luatnak lamthluan ah timi khi duhmi paoh thim khawh a si i laksawng zong um ṭhiamṭhiam le nan duhmi te kha title khan nan rak thim lai i capar khan nan rak ṭial lai. A kuatnak le a donghnak ni khi a kuatnak kan van ṭial, email pahnih um, an phone number zong ṭial chih. Cun a donghnak khi January, July ni 26 zanlei pakua, zan pakua kha a donghnak kuat si lai timi te kha vei ah rak kai chung lal hlasa tu kha slide kha up lai lo caah khan le khate kha biapi tein thanh kan duh hna. Catial zuam zong kha upa ngakchia aho paoh khan zuam khawh si. Kan hnulei zara kan thanh cang hna. Biapi tein aho paoh kha zuam zuam khawh si, tel cio hna usih timi te kha kan i sawm hna. Tampi kan i lawm. Zapi dir hna usih. Ṭhatnak hlasa dingin. Tiva doluannak nelrawn hna siseh, rili tilet a khomi lak ah siseh. Nihin ni kan Bible caang rel dingmi cu Lamkaltu a ngan pathum a hme 11 in 16 tiang a si lai i kan rel dih tikah kan zapi tein ṭhu colh lo khan Bawipa thlacamnak in kan pehzulh te hna lai. Kan i hmuh cang hna ahcun rel ṭi hna usih. Mipa cu Peter le Johan sin lawngah khan aa hel caah mizapi cu an khuaruah a har i Solomon Innleng timi ah khan an sinah cun an va le i Peter nih a rak hmuh hna tikah khan a thawh hna i, Ka phun hawi Israel mi hna, zeicahdah hi thil kong ah nan khuaruah a har i kanmah lehlam cu ngang ko in nan kan zoh? Hi pa kan kalter khawh hi kanmah ṭhawnnak in le Pathian hmai i kan ṭhatnak thawngin maw a si tiah nan ruah? Abraham, Isak le Jakob Pathian, kan pupa hna Pathian nih khan a sal Jesuh cu Pathian sunparnak kha a pek cang. Amah cu nawlngeitu hna sinah khan nan chanh i Pilat nih ka luatter ko lai a ti hmanh ah khan Pilat hmai hrimhrim ah nan hlawt ṭhiamṭhiam. Amah cu mithiang le miṭha a si nain nannih nih cun nan duh lo i Pilat cu lainawng lehlam kha kan thlahpiak ko nan ti. Cucaah nunnak lam ah mi a hruaitu cu nan thah. Sihmanhsehlaw amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter i cu a thawhternak tehte cu kanmah hi kan si. Hi kebeipa thazaang a petu hi amah min ṭhawnnak cu a si i atu i nan hmuhmi le nan hngalhmi hi amah min zumhnak thawngin tuahmi a si. Hi bantukin nan hmaika ah a damtertu hi Jesuh min zumh hi a si. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Chun CE cawnnak hi kan hnu thla tu thla hrawnghrang hi nan van theih bantukin minung zong kan van i dang pah i cawnpiaktu pakhat kan rak thimmi kha a tlam tlin lo caah kan van i chawnmi si ti kha van chim ta ka duh i tu zarh le hmai zarh hi keimah ka si lai i addiction timi hi la holh in dah ka leh hnga ka ti i lemnak te ka ti i si nih maw siloah ziaza khatkhat nih lemmi i thlih phuah khawh ti lomi ti khan ka ti. Sihmanhsehlaw biafang kha har pah caah khan kan chim pah tucun addiction ti deuh kha ka hman te lai ti ka van chim ka duh. Hmai zarh hi ka chim ṭhan lai i zarh nolh le tu khan saya Zahe Lian nih August le September hi caan a kan lak piak te lai ti kha van chim ka duh i a tangmi October, November, December tiang kha saza thleng si te lai ti zong kha van chim ṭhan ka duh. I zarh thum chungah kan cawnpiaktu mi ṭha cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha kan chim ka duh i tampi hlawknak zong um lai ti zumhnak kan ngei. I addiction timi hi tu kan cawn pahmi hi zei si hmanh ah mental lei le psychology lei he van i pehtlai pahmi sa kan hi lei hi van i peh ko seh tiah ka ruah ca khan hi pahnih ka van thimmi si. A karlak zongah hi topic cu nan theih bantukin tampi cawn haumi, theih haumi zong a si tikah keimah zong Bible siang kai lio ah hin psychology le counseling hi class pariat hrawng ka lak, a tam ngai te ka lak. A ruang cu pastoral lei kha rak lak mi si tikah counseling lei hi tam deuh pi nan theih hau tiah ti si i hihi tam deuh pi zong rak cawnmi khan ai tel. Sihmanhsehlaw chimnak caan zong ngaingai zong kan nei bal lo i addiction tu hi tukum chung karlak te i cawnpiaktu an i manh lo sual zong keimah nih ka hon peh lengmang lai ti zong kha han chim ta ka duhmi si. A si ahcun kan kal lai i hmanthlak tampi ka kawl nain mah khi hmanthlak nih khan a khen cem rua ti ka ruah caah khan a si. Khi te kha hmanthlak ka si. Hmanthlak nih hin a picture is worth a thousand words ti an ti bantukin hmanthlak pakhat hi bia thongkhat tluk in sullam a ngei kho ti si caah khan khi hmanthlak nih khin mi pakhat khat si nih maw asiloah ziaza khat nih a tlaih cangmi hna, a hren cangmi hna, ai hliphuak kho ti lomi a lem cangmi hna cu mah khi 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 bantuk khi an si ti zong khi a langhter duhmi khi si. Le definition pahnih phunphai in ka hon hika zawn ah ka hon lakmi umi cu Webster Dictionary nih zeitindah addiction lemnak kan timi hi zeitindah a sullam a fianter timi kha chim ka duh i cucu a pakhatnak te ka nahtermi khi si, the state of being enslaved ti si. Sal ah i tanter ti khi si ko. Sal ah i tanter, ziaza pakhatkhat nih maw silosile kan tuah tawn lengmang mi thil nih maw, khan nih khan kan khuaruahnak, kan psychology siseh, cun kan physical kan pum tiang zong kha siseh, si pakhatkhat kan din tikah si nih, narcotics timi cu si pakhatkhat nih kan khuaruah ning a vialte a thlen dih bantuk khin cu bantuk i minung a si cangmi ziaza pakhatkhat si pakhatkhat nih a tlaih cang i sal bantuk in a hren cang i cu ziaza cu si in luatnak hnga ding caah cun zeitiang khi dah hau tiah cun fak taktak in a thinlung maw a nunnak a pakhatkhat fak piin a tem hnu lawnglawng ah luatnak a hmu kho ti khi severe trauma timi fak taktak in phundang ai thlih phawh khawhnak dingah cun fak taktak in a thinlung zong nih a zia a nunnak zong nih a taksa zong nih a tem hnu lawnglawng ah luat khawh mi dirhmun kha chim duhmi si. Phundang cun luat khawh si cu luatnak dingah cun fak ngaingai in temtuar a haumi dirhmun kha a si ti khi a chim i cucu a tanglei cemi ka ṭialmi te khi source ka lakmi si. Tim Clinton le Eric Scalise nih an ṭialmi si. A pahnihnak tu khi S. Wells timi pa nih zeitindah hi lemnak kong he pehtlai in sullam a fianter ve ti cun voluntary slavery tiah a ti. Mah tein sal vai tanter si ti si. Mah tein sal vai tanter phundang a thoktu kha minung kan si. Kanmah nih kan tuah na tein kan tuah cang hnu i a kan lem cang hnu a sal ah kan tang ti khi si. Voluntary slavery tiah kha biafang pahnih kha kha sullam pahnih kha biahmai thi ah van chim ta ka duhmi si. Cu nih cun tampi a fianter lai tiah ka ruat. Le zeitindah cu mi pakhat khat kha si nih zu nih siloah ziaza pakhat khat nih sal bantuk ah a tlaih tikah hin zei ruangah dah a si hnga, zei pawl kha dah ai tel hnga ti kha a ruang tampi um. A ruang tampi um i Laimi hi cawnnak le theihhngalhnak a tlawmpal te kan no deuh rih caah hin voi tampi cu thlarau lei lawng kan ti kan puh colh tawn i thil pakhat lawng khi kan puh colh tawn i hi ruang bak ah si tiah kan ti colh tawn tikah a si lem lo ti khi hika zawn chim ka duh i a ruang tampi um caah khan a damnak hnga a damnak hnga ding ca zongah hin thil dang tampi khi a hon i tel chih hau. Thlacamnak rawl ulhnak pinah khin si lei zong in professional nih bawmh hau i cun physical exercise zong tuah hau i thil tampi a van i cawh hnu lawng ah khin damnak taktak hi hmuh khawh si ti khi tampi vei ah hlathlainak tuah hnu ah hmuhmi si. Models of addiction tiah ti si cu lemnak cu a phunphun in zei pawl khi dah, zei ruangah hin dah lemnak hi zei khi dah, zei ka ti lai, thil mi pakhat kha a kan lemtertu hi zeidah a si timi model pawl um. Cucu zei ruangah dah a si hnga timi kha anmah le theory cio kha an kawlmi khi si. Pakhatnak cun disease model ti si, zawtnak he an tahchunh le mi pakhat khat kha zu nih a lem cangmi silo sia si nih a lem cangmi, game nih a lem cangmi cun hma zoh zongah Bawipa nih ram ti siah cun addiction kan ti tikah hin zu lawngah kan ruah sual tawn a si lo. Gambling zong, casino te pawl zong ai tel dih ti ka chim ka duh. Kan phone zong, kan social media zong ai tel kha pawl zong kha lemnak kan ti tikah hin zu nih a lemmi lawng khi kan ruah sual tawn hna a si lem lo. Thil pakhat khat tawng lo in um khawh ti lomi kha an lemtu thil sang cu kha ta kan zong kha hmai zarh lei ah zei pawl hi dah kan lem kho tu an si ve i kan ralrin a hau ti zong kha hmai zarh lei ah tlawmpal kan zoh chih lai i cucaah disease model timi cu zawtnak bantuk a si i cu zawtnak cu progressive disease ti an si. Duhsah tein a hon i khongmi, a hon karhmi zawtnak bantuk a si i an thok cang hnu ahcun an ma kho ti lo, zawtnak in an dam kho ti lo ti khi zawtnak bantuk si caah amah zawtnak cun theih bantuk in nangmah nih na vai lakmi si lo, an tlaih a si caah khan zawtnak nih a tlaih cang hna caah khan timi zawtnak model kha a lar ngaingaimi model pakhat cu si. Sihmanhsehlaw khi model a hon poinak cu zawtnak in kan hmuh cang si ahcun kha zu nih a lem cangmi, game nih a lem cangmi, sin a lem cangmi kha zawtnak in kan hmuh piak si ahcun amah kha ṭuanvo a ngei ti lomi bantuk kan lawhter. Na zawt tikah, kan zawt tikah, cancer na zawt tikah ṭuanvo na neih ti lomi bantuk, nangmah zawtnak nih an tlaih i an tlun hnawhmi a si bantuk khin khi bantuk in zawtnak mit in kan zoh si ahcun a tlun hnawhmi bantuk kan zohpiak cang hna tikah amah lei in zeidah tuah hau ve, luat khawhnak hnga ding caah zeidah ṭuanvo ngeih ve ti kha khi nih cun a thlau deuh caah hin a hon poi kho ti zong khi chim khawh si. Pahnihnak cun generic moral ti si, ci lei in a kalmi ti si. Zakhat ah 40 in 60 kar hi chungkhar in siseh, faphir ti bantuk mi nih an i cawmmi chungkhar hlathlainak an tuah tikah zu nih pakhatkhat zu nih a suai cangmi, a suai dingmi hna minung kha kha bantuk ci he khan ai, ai pehtlai ngaimi a um ve ti si. Cucaah cu bantuk ci phun deuh a neimi kha bantuk ci phun deuh an si si ahcun hawi dang nakin thil an tongh ning an, an thok ning ai khah zongah an tonghmi za ai khah zongah khan hawi dang nakin an thlah har khun a ruang cu an ci phun in a kal caah a si timi zong khi model pahnihnak ah an hmuh khawh mi si. Pathumnak cu biological ti si i ci he van i dang pah a hlei in unique biological condition ti si i kan thluak umtuning kan lungthin kan chunglei i kan chung thilri pawl umtuning kha a um i cu ahcun a hlei in drug metabolism ti si. Metabolism kan timi cu til rawl kan ei tikah kan din tikah kan chunglei ah hon rial i a herh ning in kan thazaang a kuatu thil kha si kaw si kha cu a chunglei i ummi nih hawi dang nakin a thei lo deuhmi zong khi um khawh ve a si ti khi a si. Cucaah cun cu bantuk a thluak hna, a thinlung hna, a thi tha hna, a der deuhmi hawi dang a der deuhmi an um caah khan hawi dang nakin a lem zong a lem khun deuh hna, cun a hlih phuah zong an har deuh timi khi pakhat le cun si ve hoi. Palina ahcun the choice model ti si cu mi pakhat pumpak nih hin pumpak pakhat cio nih hin duhthimnak kan ngei dih i mah duhthimnak bak si ko ti si ko. Amah tein ai thim i a ka lem pah cang ti theih bu zong a ngol duh lo i a tuah hramhram peng caah amah duhthimnak ruang bak ah a si ko i zeihmanh a si lo. A ci zong ai sain lo, a chunglei thi tha dernak zong ai sain lem lo, a thlarau kong zong ai pehtlai lem lo. Zeidang hmanh si loin amah duhthimnak te si ko. Zeipaoh a din lai ah, a tuah lai ah, a thei ko na bu tein a tuah peng caah khan amah duhthimnak tein a si ti khi a si. Cucu a hon cu cu moral cu a hon ṭhat ve lo hawinak pakhat cu zeidah a si cun kha bantuk mi pakhat khat zu nih maw sa nih maw pakhat khat a lem cangmi kha hawi dang bantuk a ṭhawn lo caah ve a hlik phuak khawh lomi si, a derthawm caah a si ko tiah kan hun ti ve hoi tikah a rak si thlu lem ve hoi lo ti zong khi chim ka duhmi si. Panganak ah personality model ti si i mi pakhat khat personality kan timi cu kan sining, kan zia kan za, kan sining kokek kan sinak ka ti hnga maw, kan personality khi tampi ai tel ve ti si. Cu tahchunhnak ah ai uah deuhmi kan um hei ti bantuk, sile mah le mah niam deuh ai hmumi kan um ti bantuk, kha bantuk kan sinak, sile a ningzah pangmi ti bantuk, a ralchia deuhmi ti bantuk kan personality kan sinak zong kha tampi ai tel ve ti si. Hawi sin zongah chuak lang theng lomi thil zong a tep tuk bal lomi khi zin ngai um i sihmanhsehlaw voikhat kha hawile pawl nih an van dangh sual tikah thil sining cu hlan bantuk hawi dang bantukin a rak tep pah bal lo caah khan a lem ciammam i amah le mah ai sum kho ti lo i khatalei ah kal thaimi ti bantuk te hna le cu kha minung kan sining ka ti hnga maw, kan zia kan za ka ti hnga maw, cu zong ahcun tampi ai pehtlaimi a si ti zong khi pahnihnak ah paruknak panganak ah an timi si. Paruknak khi cu social learning model ti si, pawngkam bak in cawnmi si ko ti si ko. Kan pawngkam bak in cucun a hlei in, oh sorry, salo pawngkam san lo khi cu kan ṭhannak kan ngakchit lio i kan rak kan rak tuarmi, kan ngakchit lio i tahchunhnak kan nu le kan pa hna zu ding kuak zu an rak si i an rak kan an rak kan dinter, an rak kan eiter ve tikah asilo sile ke nu le pa sualnak tuahnak lei ah kha bantuk lei i a lem cangmi hna cu an ngakchit lio ah tleirawl an rak si lio ah an nu le an pa nih maw, an pi le an pu nih maw, thil mi khan an rak tomh tham hna ruangah khan a si ti bantuk hna khan an si. Tahchunhnak ah cun research an tuahmi chungah i kha bantuk sex addict timi zong mi nupa sualnak mi a lem cangmi pawl hna zong kha zakhat ah 81 cu an rak hmet lio te ah mi pakhatkhat nih an rak dehdai hna ruangah an upat hnu zongah khalei ah khan an kal thai timi te hna ka rak si. Cucaah kha bantuk i an an rak ṭhannak, an ngakchit lio i an rak tuarmi, emotionally in an chunglei an rak temtuarmi ruangah khan kha bantuk lei ah lem thaimi an cang timi zong kha a si. Cun socio cultural kan timi cu kan pawng kan kam, kan ṭhannak, kan Khrihfabu, kan khua, kan peng, kan tlang, kan i komhnak, cucun kan innchungkhar i kan i pehtlaih ning, kan sang kan zawl kan i pehtlaih ning timi vialte zong kha an i pehtlai chih ti si. Ma cu ruangah cun cu pawngkam hna sin bak cun cawnmi si ko mi nih an chimh ruangah an theihter ruangah phundang cun cun a khazin pa sin a cawnmi si si le a ṭang sin in a ni sin a cawnmi si ti bantuk si lo si le an khua hi zu dingmi tam min si caah cuka khua i chuah ahcun zu dingmi mi amate a can ve ko lai ti bantuk te hna an pawngkam sin bakin cawnmi a si. Cu ruangah cun khi lemmi ah ai cang thai timi kha si. Donghnak bik cu thlarau lei ah derthawm ruangah si ko, Pathian bia ai hngatchan lo ruangah si ko, Pathian a ṭihzah lo ruangah si ko ti kha a si. Bible ca zong kan cawnpiak bantukin a tisa duhnak kha diriamhter peng a duh i a thlarau nih a duhmi le tisa duhmi a hiarmi kha i dang hmanh sehlaw kha le thlarau duhnak lei tu kha diriamhter tim loin a tisa duhnak tu kha diriamhter a timh ca tu a si ti kha a si ve hoi. Cun phun nga phun ruk pi kha model in an van chuahpi mi si. Cucu hi thengmang ruang ah si, a ṭhannak ruang ah si, silosile a ci ruang ah si, pupa sining in an nih cikor cu cu bantuk tuk an si cu timi ruang zong ah si, silosile vei ah anih cu a ziaza khi a nuncan khi cu bantuk a si caah khin cu ruangah a si timi pawl kha kan chim cio an chim cio natein kha vialte kha ai tel dih tiah an ti. Cucaah atu chan ah a hlei in an hon pom ngaimi zapi nih psychologist pawl zong seh, psychiatrist pawl zong siseh, cun kanmah biaknak lei zong seh, an hon pom ngaimi cu a pali in an tial i ka zong ka van tial ti lo i bio psycho social spiritual phenomenon ti an ti. Bio timi cu atu amah minung sinak, Pathian nih a ser ning a kokek sinak zong kha ai tel pinah a thinlung put ruahnak zong kha midang nakin hawi dang nakin a ṭehṭawh derh ruangah maw, cucun a pawngkam a ṭhannak zong kha ai pehtlai chih thotho i cucun a hlei in thlarau lei zong kha ai pehtlai chih thotho. Kha pali ai fonh caah khan atu bantuk dirhmun i zu nih zu tama ai chuahnak, si tama ai chuahnak, khi game tama ai chuahnak, casino ah ai casino kal lo kho lo um ti lonak, phundang cun Facebook tawng lo um khawh ti lonak khi khi ruang ah si timi kha cu bantuk dirhmun kha pali kha ai tel chih dih. Bio minung sinak, kokek sinak, cu bantukin psycho thinlung khuaruahnak, cucun social a pawngkam ṭhannak hoihnak le a innchungkhar ṭhannak le a sang le a zawl le a khua a peng a tlang le Khrihfabu, cun a thlarau zongah ti kha si. Cu hmai zarh zongah kan hun zoh te lai i zei ruangah dah hihi kan theih a hau, cun zeitindah hihi Bible ca mit in kan zoh awk a si ti zong khi hmai zarh ah kan hun zoh khawh, kan hun zoh chih te lai ti kha hun chim ta ka duhmi si. Kan zapi ca Bawipa nih kan pek piak ko seh. Amen. Thla kan cam hna lai. Sunparnak le lianngannak na khatmi ka biakmi ka Pa, a hmasa bik ah na cungah kan lawm i ka Pa na min kan i thangṭhat ko. Ka Pa, nifatin te kan nunnak ah ka Pa vawlei nih a chuahpimi ngaihchiatnak le khuaruahharnak le vansang aunak vialte chung na kan kham i tuzan lei caan zongah ka Pa nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan duhnung na kan sersiam piakmi kan hmuh tikah hin ka Pa na sinah lunglawmhnak bia kan chim ṭhan. Ka Pa, hi na fale hi ka hmun i a rak chuakmi nih Bawipa kan pum lawng a chuah cu za lo tiin nangmah nih damnak na kan pek i nangmah nih ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chungin nangmah sinin kan hmuhmi ka Pa cheuhra cheukhat siseh, put thawhlawm siseh, mission siseh, harsa bawmhnak vialte hi ka Pa nangmah kut cak ah kan rak in chanh ṭhan cang. Petu hna ka Pa pumpak an nunnak le innchungkhur khar an khuasak an tun tuknak ah ka Pa nangmah in a ṭha na ti ning in thlua kan chuahpiak law a la 30 le 60 100 tiang in nang nih Bawipa na van ruah bang surter ṭhan ko rih tiah zaangfahnak kan nawl ṭhan. Ka Pa kan chaw kan va a tangmi vialte kan caan nangmah kut thiang chanh bu in ka Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak kan hal kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Thluachuah petu Pathian sin thlacam kan dai thlang sual maw? Innchungkhar ah Khrih muisam a cuang maw? Rethei le vansan caan lawngah a hlammi kan si sual maw? Chungkhar ah Khrih a bawi maw? Thlacam nun hi kan nei maw? Thlacam cu a kan neitu Pathian sin seher lungdu biaza phai ti hi a si. Hohmanh sualnak ngei bu in ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Khrih ah zumtu nu le pa thlacam nun hi kan ngei maw? Innchungkhar ah thlacam kan daithlang sual maw? Zei thil paoh tuah kan timh tikah Bawipa hnatlakpi kan herh. Zumtu hna kan raithawinak cu thlacam nun hi a si. Thlacam cu a kan neitu Pathian seher lungdu biaza phai ti hi a si. Hohmanh sualnak ngei bu in a sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Zumtu vialte nih thlacam nun innchungkhar ser u sih. Innchungkhar ah Jesuh bawi a si ahcun midang nih leipar dawtlan in bawi khi thei lo hmanh hna seh. Zumtu hna innchungkhar cu Bawipa kan thangchat ko lai. Thlacam cu a kan neitu Pathian seher lungdu biaza phai ti hi a si. Hohmanh sualnak ngei bu in a sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Thlacam cu a kan neitu Pathian sin seher lungdu biaza phai ti hi a si. Hohmanh sualnak ngei bu in a sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Hmasabik ah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i nihin ah tlang thiang ah minung hi vialte thangṭhatnak kan i hrawm kho. Online zong in mi tampi nih nan kan hrawm i kan i lawm. Khual lei in a kan telpimi zong tampi Nan muihmai kan in hmuh hna, kan in theih hna caah kan i lawm tuk hringhran. Pumh dih zongah hika hmanthlaknak te kan nei te lai i khual paohpaoh le a van ratpitu hna kha rak tang te ding zongin Bawipa min in ka van in sawm hna. Nihin ah kan zapi caah thla kan campiaktu ding hi Reverend Dr. Sikhia a si. Keimah he sianginn kai ṭimi te kan si. American ram zong ah hin kan hmai deuh te ah a rak phan i lam a rak kan sialpiaktu kan pa pakhat a si. Kan van theih deuhnak ding ah atu Chin Community of Indiana CCI i Executive Director a kan ṭuanpiakmi Julie Zing i a pa hringtu a pa a si. Amah hi Rangoon Myanmar Institute of Theology ah khin MIT ah lecturer zong professor zong caan saupi a ṭuanmi a si. Cu hnu ah Australia ah an um i Australia pastor hna ṭuan pah i nihin zong hi a dam a dam deuh lo a dam deuh lo nain rili ral zong a van kan tlawng kho i kan i lawm ngaingai. Nihin tiang zong Pathian nih damnak a pek. Amah ca zong ah hin thla campiak ve usih law Pathian nih chansaunak damnak a pek chin nakhnga thla kan campiak lai. Cauk a ṭha ngaingaimi pakhat zong a ṭial i kan Khrihfabu zong hi a kan pek lai i thapek khawh zong rak zuam te u ti zong kha ka van in sawm duhmi hna a si. Tu cu thlacamnak hla kan sak dih in amah nih a herh a ti ningin Khrihfabu caah thla a kan campiak lai. Thleidannak ngei loin pakhat cio kan sining tein a kan dawtu kan Pathian Bawipa, hmasa bik ah lianngan sunparnak kan in pek. Na min cu zungzal in thangṭhat in um ko seh. Bawipa, kan i lawm tuk. Atu lio, lio caan ah damnak, ṭhawnnak, nangmah hmaiah chuak in kun khawhnak na hlianthiang sak in thangṭhat khawhnak le na, na kan thluachuahmi chaw le va in nangmah biakinn thiang ah raithawinak pumkhawmṭinak caanṭha a kan petu Bawipa na si caah na min kan in thangṭhat ko. Na fapa keimah zong hika pulpit thiang ah dir in Bawipa zumtu a simi hawi le kom tampi he na min thangṭhatṭinak caanṭha ka ngeih tikah Bawipa a sunglawi tukmi a si. Bawipa na min kan thangṭhat ko. Bawipa CEBC Khrihfabu a hme cem in upa bik tiang an cungah hika a pummi siseh khul a tlawngmi hna si hna seh na mithmai tlanter law Bawipa an umkalnak paoh ah lam hruai ko hna tihin thla kan cam. A bikin nangmah nih na thimmi na fapa tuukhal ṭha an senior pastor zong kum saupi na hmang i Bawipa a chungkhar hi nangmah rianṭuan nak caan ṭha na pek hna caah kan lawm. Bawipa atu lio ah pumsa lei in damlonak ngeih lio si. Bawipa Khrihfabu nih an zohkhenh an thlop lio, siibawi te nih an zohkhenh lio a si. Nangmah ṭhawnnak he nangmah thlopnak nangmah sinin damnak a herh lio caan a si. Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe law thlarau cahnak zong pe ṭhan law pumsa lei in a herh baumi dam damnak zong tlamtling tein pe hram ko tiah thla ka campiak. Bawipa a kiakmi theinge cu a kungpi ah a peh chung paoh cu the ṭha tampi na tlaiter bantukin na fapa zong nangmah he a pe pengmi a si. Nangmah sinin a rami thlarau cahnak ṭhawnnak a hmu lai i damthiannak a hmu lai i Khrihfabu hruai khawhnak thazaang zong na pek chinchin lai ti zumhnak na cungah ka ngeih caah lawmhnak bia ka chim. Bawipa a Khrihfabu zong nangmah nih an ṭuanvo cio ah rian na pe na khinhmi hna an um i Bawipa annih cung zongah a ṭhawngmi na kut cak in hruai hna law Khrihfabu a ṭhithruai khomi Khrihfabu damnak ah lungkhat thinkhat tein a ṭuanṭi khomi fanu fapa hna sin hram hna seh. Ngakchia bik hmailei kan zohthlami fanu fapa hna zohkhenhtu a chimtu na biathiang cawnpiaktu Sunday school lei ah CE lei ah tlangtlatu vialte zong thluachuah pe ko hna. Bawipa mino lei in nubu lei in upa lei in an ṭuanvo cio ah nangmah nih ṭhawnnak cahnak pe hna law thlarau damnak he pumsa damnak he nangmah nih hmang chinchin ko hna ti hi thla ka cam. Bawipa cu cu bantukin hi CEBC Khrihfabu cu vawleicung Laimi Khrihfa bu tampi lakah ngan cem Bawipa kan i bochanmi an si bantukin miphun caah miphun bawmh a haumi caah miphun harnak kan ton lio caan ah a kut a sam khomi Bawipa miphun a dirkammi an si kho zungzal nakhnga ding ah nangmah nih pakhat cio hmang hna law Bawipa chawva lei in fimnak lei in a lamkip in Bawipa miphun a ṭanhtu, miphun a dirkamhtu siter ko hna ti hi zaangfah kan hal. Bawipa kan thlacamnak hi a tling lai lo sihmanhsehlaw nangmah nih hi na Khrihfabu hi na dirmi a si i nangmah nih nihin tiang Bawipa na umpimi hna an si bantukin Bawipa hmailei zong bochan awk tlak in zum awk tlak in Bawipa an si kho zungzal nakhnga a ṭhawngmi nih na thiang thlarau thazaang pe hna law Bawipa an herh mi thlarau pumsa damnak zong pakhat cio pe ko hna. A dam lomi hna khua le a thimi hna cun Bawipa an thlopbul liomi hna chungkhar ngaihchiatnak a tongmi hna an lian an kai liomi hna ca zong thla kan cammi nangmah nih hnemnak pe ko hna nangmah nih thazaang pe ko hna law Bawipa an hi hrim ṭhan i Bawipa nangmah caah thlarau thazaang thuk deuh in an hmuh ṭhan khawh nak lai nangmah kut chungah an nunnak kan pek. Bawipa na na thil te khawhnak Khrihfabu cungah hin langhter law Bawipa an herhmi vawlei thluachuah van thluachuah tampi in pe chinchin ko hna. Nihin ah Denmark in rami khua thawngṭha bia a kan chimtu ding na fapa zong hmang chinchin law a rianṭuannak ah nangmah thlarau thianghlim umpi law Bawipa a umnak ram ah siseh vawleicung khuazakip ah siseh hitin mi theh pe khotu thawngṭha chim kho phuang khotu si dingah nangmah nih umpi ko. A chungkhat he an khualtlawnnak zong thluachuah pe ko tiah thla kan campiak kan campiak hna. Bawipa nihin ah a rami vialte nih hika kan i pumh khawh in thlarau thazaang tampi he Bawipa kan ṭin khawhnak dingah nangmah sinah thazaang kan hal. Hi vialte cu a tling lai ti zumnak he thihnak a tei i a tho ṭhanmi na Fapa Jesuh Khrih min in zaangfah nawl buin thla ka ra cam Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin Pathian thangṭhatnak hla rak sak dingmi hi hodah nun pe lai timi si lai. Fate nan kop lo Bawipa caah zumhawk tlak pasal ṭha kan herh. Sual te man kop lo Bawipa caah zumhtlak nusal ṭha kan herh. Bawipa caah hodah nun a pe lai, hodah nung ngam lai. Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai. Nihin Laimi zumtu kan sining hi pakhat hnu pakhat in zoh hmanh. Nun zei um lomi ca lawngte ah zumhtlak nun cu kan chim cia. Bawipa caah hodah nun na pe lai, hodah nung ngam lai. Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai. Bawipa nih zumtu nu le pa hna kan chim bang nun i zuam u sih. Kan nunnak in Bawipa daw hna u sih, zumhtlak in nun pe u sih. Bawipa caah hodah nun na pe lai, hodah nung ngam lai. Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a. Bawipa ca nun pe lai. Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih, dekcok lengmang ti hlah u sih. A nunnak pek tiang in a kan dawt bang, nun pek in daw hna u sih. Bawipa caah hodah nun a pe lai, hodah nung ngam lai. Thinlung dihlak in Bawipa dawtu, Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai. Bawipa nih a zummi nusal pasal ṭha ramlatu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai. Hodah Bawipa ca nun pe lai. Hodah Bawipa ca nun pe lai. Group song dawh taktak a kan sakpiaktu nithum ni zan kan nu le kan pa nan cung kan i lawm tuk. Vanlo group hlah ma kan tlawng ti awk te in si. Chungkhar hna i pum kho lomi cu mah tluk i ṭhami kha nithum ni zan paoh hin nan nganh peng, nan thlau peng nak si. Nithum ni zan nih a kan hruai pengtu kan nu le kan pa le nithum ni zan pumh a kal khawh nakhnga ding caah hnulei in a kan dirpiak pengtu kan nu le kan pa nan si ti kha van chim ta kan duh. Nin chun i thawngṭha chimtu ding ka zawn ah bulletin ah min an hmuh bantuk hin ka zawn Reverend Moses Lalbawi Peng ti a si. Daniel pa tiah kan auh i zaangfahnak tein Daniel nu le Daniel a nau kha nan rak i pum kho rua tiah ka ruat ve. Zaangfah tein van dir ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Khi ka zawn le khin khi a nau hniang cem te si. Kan kun van bengh piak ta hna sih law se lam hla taktak na kan tlawng i ka zawn ah an chung tein a kan pumh khawh, a kan pumhpi khawh caah an cungah lawmhnak tampi kan nei. Annih hi 2005 December thla in Denmark ah a phanmi an si i nihin tiang Denmark ah khua sami an si. Denmark i CBC kan timi Chin Baptist Church SP ah pastor a ṭuan liomi an si i kan hnu i kan Khrihfabu i crusade speaker kan sawm Reverend Khin Mong te kha le anmah hi tu SP ah cun Khrihfabu bu hnih nih siapa hi Daniel pa hi pin lei ah Reverend Khin Mong hi pin lei ah te khan an ṭuan ti kha chim ka duh. Cucun atu lio ah Chin Christian Association of Denmark zongah General Secretary a kan ṭuanpiak liomi a si. Cun anmah Denmark i Baptist Union zongah hin hruaitu minung paruk chungah aa telmi a men lo taktakmi kan pa pakhat a si ti zong kha hon chim ka duh i tu zong caan tampi Bawipa nih a pek i nulepa hna nih kan van fiannak dingah tuan deuh zong in kan dih a ṭhat tawn lonak cu pin kan fale kha an laklawh peng tawn caah khan a caan khi um zah tein kan hman peng nak ti zong kha van chim ta ka duh i pin Sunday school pawl he kan i zoh chih peng kan hauh caah khan le caan zong tampi nei i amah tu nih a herh timi zang zong chim lai, cu pinah thawngṭha zong a kan chimh te lai ti kha van chim ta ka duh i ka kan siapa Reverend Dr. Moses, Reverend Moses Lalbawi Peng le bawm Thiang Thlarau sawmnak kan zapi tein kut bengh bun sawm hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin ni Bawipa thawhṭhan ni caan sunglawi tukmi ni ah kei zong hika ah caan ṭha ka hmuh caah hin Pathian min ka thangṭhat. Cathiang nih a kan chimhmi pakhat te cu Jesuh Khrih Jerusalem a luh tikah sunparnak a luh tikah cun la ai hrengmi kha va phoih u tiah a zultu kha a thlah hna. Hika Khrihfabu CEBC caan hmuh timi hi a um kho lomi si kannih caah cun an hren dih cangmi thil tam tuk a um. A kumkum in an hrenmi tampi um cang. Cu vialte cu Pathian nih a herh a ti caah an ka phoih piak caah hin Bawipa mithmai zoh tein cu caan a ka petu hika senior pastor thawk in a hawile rianṭuantu vialte siseh Khrihfabu chungah bochanmi Khrihfa upa dihlak lutlai vialte le Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tawite chim zong ka duh i lunglawmhnak tampi zong ka nei ti kha ka hmun ah van langhter hmasa ka duh bikmi cu si. Le nihin ni hi kannih family zong Pathian nih a kan zaangfah i USA hi kan voi khatnak phanh si kan family dihlak tein Pathian nih caan ṭha a kan pek i kan rak phan kho. Bawipa nih innchungkhar a kan dirhter i hika hin nupi dawh le nupi ṭha le nupi khansang nawn te keimah a ka lonh deuh vakmi hi Bawipa nih a ka pek le cucu Pathian min zong ka thangṭhat. Fapa pathum Bawipa nih thluachuah a kan pek i upa cem hi Daniel Bawi Ṭha Thang a si. Ala hi Oscar Van Lian Bawi le a hniangte atu i ai hngilh liomi te khi Matthias Van Ṭha Thang kan ti. Daniel nu le pa ti zong ah kan ti. Atu pumh hlan te zong ah khan hika caan hmangtu hi kan van i zoh i Daniel timi min hi pathum an um. Caan hmangtu ah hin Daniel nu le pa ti bantuk hi pathum an um le ziah hihi nihin cu meiphu lakah pei kan i peih hauh ko la hi ka ti hna le tu hi meiphu lakah a lam ding phun in kan van um. Pathian ṭhatnak kha ka van chim duhmi si. Hika hmun ah chungkhar tlawn le khuami tete siseh dawtu chungkhar hmuh dingah kan ra natein Bawipa nih cunak let in kan caah khua a khan i hika ram ah vawleicung ah Khrihfabu ngan bik Bawipa nih thluachuah a pekmi hi Khrihfabu zongah hitihin caan ṭha kan hmuh caah hin Pathian min kan thangṭhat. Kan i lawm tuk ti kha hika hmun ah nolh ṭhan zong ka van duhmi cu si. Le hika caan kan hman lio te ah caan zong a tampi duhtawk in na hman hau an ka ti. Duhtawk hman ding cu ka van i tim lo na tein duhtawk in hman khawh si. Hika cha school zong kha um ti caah pumh a dih tuan sual si ahcun ai laklawh lai ti kha kan chimh tikah aw Bawipa khuakhan ngai i aw hri hi an phoih chin lengmang ko hi teh Jerusalem tiang kai kalpi te la ka ti hna le cuticun atu hi caan hman ding ka van i tim. Pathian nih kan i tinhmi nak a let in khua kan khan piak i hitihin caan kan hmuhmi a si ti te zong kha van chim ka duh. Cun nihin ni ah hin chim lo le an sinah lawmh loin ka um khawh lomi pakhat te um i cucu hika ah Khrihfabu ah ruahzia tawite van ka thiam ta u ti ka duhmi um i hika Reverend Ram Hre le a nupi hika Mary ka pahre le ka nume hi ka ngakchia te hna kha Pathian bia church school ah a ka chimtu an si. Cucu te cu zaangfah tein nan ka dirpiak khawh si ahcun van ka dirpiak ta u law kutbengnak te he hika he lawmhnak bia te chim ka van duh ko. Lawmhnak tampi ka nei. Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Church school ka kai lio tein Pathian bia a ka chimtu an si. Nihin ni tiang zong hi thla a ka campitu an si zungzal caah hin lawmhnak tampi ka nei ti te kha ka hmun ah van langhter ka duh. Le nihin Khrihfabu ah hin hika USA Indianapolis i CBC Khrihfabu lawng nan si lo. Europe in siseh, cucun Australia lei in, Sweden lei in ti bantuk a dangdang in ramchung zong in tampi kan in hmuh hna caah lawmhnak tampi kan nei. Hi caan thengte hi Bawipa nih sunpar lianngannak langhter a duh i co a duhnak caan si ko ti te zong kha hika hmun ah fiang tein van chim ka duh fawn. Hi Khrihfabu ah hin ka hawikom ṭha taktak Denmark in Pastor Reverend Ngun Doi Fam hika hmun ah hin Khrihfabu ah pastor nan lak lio ah kan thinlung te cun kan ngeih rak chia ngai. Le nihin ni ah hin khua ka ruah ṭhanmi cu Joseph kha a thi cang tiah a ule nih a pa sinah an chim tikah a pa ngaihchia tuk. Ka fapa a kan dawt bikmi a kan lakpiak a ti. Sihmanhsehlaw cu fapa cu Izipt ram ah bawi a rak ṭuan kha zumhnak in a rak hmu chung kho ve lo. Cu bantuk tein Denmark ram ah kan i bochan tukmi Monica nu hi hika hmun ah Pathian rian ṭuan lai an ti tikah hin kan ngaih a rak chia ngai i hika hmun ah zeitluk in dah Bawipa nih lianngan in a hman ti tu hi kan rak hmuh khawh ve lomi cu si. Cu ruangah nihin ni ah fiang tein kan hmuh caah hin hi Khrihfabu cung zongah kan i lawm i Monica nu cung zongah kan i lawm. Hi bantukin a zohkhenhtu Khrihfabu cung zongah CCADK Chin Christian Association Denmark min zong in kan i lawm tuk i hika hmun ah Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Lawmhnak bia zong chim kan hun duh ṭhan ko. Solomon siangpahrang sinah Sheba siangpahrang nu a va phanh tikah cun kha hlan i kan in theihmi nak hna in na fimnak le na lianngannak hi a let tam tuk pei a rak si hi tiah Pathian bia kan hmuh. Hi Khrihfabu hi a langlawng in kan theih i sihmanhsehlaw nihin ni ah kan hmuh ve taktak tikah Pathian thluachuah, Bawipa dawtnak, Pathian ṭhatnak hi a rak lianngan tuk hi te ti ka hmuh caah hin Bawipa min ka thangṭhat. Nan song system ka zoh hrimhrim ah hin nihin hi Jerusalem Temple, Solomon Temple ah pei kan i pumh ko hi ti tluk hin kei cu ka thinlung ah hin um. Cu ruangah cun Pathian min hi ka thangṭhat khun ti kha chim ka van duh fawn. Cathiang lei ah Pathian bia ruahṭi dingin hin Cathiang kai thim i hmunkhat te ah ka rel lai i cucu te cu Baibal nan i ken si ahcun nan Baibal te zong nan rak zoh khawh ve nak ding zong Bawi Khrih min in kan nawl hna. Johan Thawngṭha dal khatnak relnak pakhat in panga a si lai. Johan Thawngṭha dal khatnak relnak pakhat in panga a si lai. A cung tlangpi ah nunnak bia. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an umṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh a um lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah hika ah tlangtar in chim ka duhmi cu muihnak chungin Khrih ceunak ti si lai. Muihnak chungin Khrih ceunak ti si lai. Caan tampi ka hmuhmi hi Pathian nih a duhnak um ti kha fiang tein ka theih. Kum 13 chung Pathian nih ka nunnak lam a ka hruaimi testimony tlawmte hi nan sin zongah chim ka duh ko. Hihi Pathian nih chimnak caan ṭha a ka pek ahcun ka chim te lai ka ti i cu chimnak caan ṭha cu nihin hi a si ko ti hi ka thinlung ah fiang tein a um caah cucu Pathian nih zeitindah a ka kawh auh ning si ti kha tawite nan sinah chim ta ka duh hmasa bikmi si. 1976 ah Thantlang peng Farrawn khua ah a chuakmi ka si. Hakha ka ṭhang i 90, 1990 ah Rengkun ah kan i ṭhial. Nihin ni tiang hi Rengkun ah khua kan sa. 95 ah tanghra ka awng i 97 university kan kai lai kan ti tikah Kawlram kha university an khar cah khan Singapore ah kum hnih work permit in rian ka rak ṭuan. 99 kum ah ka tlung i cu dih cun distant in awaiting philosophy in ka tuah i cu pah cun muko hna ah khin coh ka rak tuah. Thlaruk ka rak kal i ah hi hmun hi ka caah a si lo ka ti i natein cu thlaruk ah cun Pathian nih lapsong pakhat a ka pek ve le Cu lapsong cu lungman sung ti si le cucu lapsong te cu verse pakhat le chorus khi ka rak ṭial. Cu pin cu ka peh kho ti lo. Cuticun kan um le ka pa hi Bible sianginn fate a nei i cuka ahcun ka rak bawm. Cu bah cun keyboard tum hi ka rak cawng. Le waiting distance ka van dih in Malaysia kal ding in Pathian nih lam a ka timhtuah piak caah khan 2003 October thla Malaysia ka phan. Le Malaysia CCF ah keyboard kum hnih ka tum. Pathian rian ka ṭuan. Le Rangoon ka um lio te hin ka pa nih a ka duh piakmi cu Pathian rian ṭuan hi si. Sihmanhsehlaw kan kam te ah hin Bible cawnnak Bible siang zong um, Korea zong ah kan sok i Korea zong nih an ka accept. Natein kalnak caan Bawipa nih a ka pe lo. Cu tikah cun ka thinlung ummi cu Bawipa nih a rian thiang ṭuan ding ah hin a ka timhpiak lo si ko ti hi ka lungthli te cun a um zungzal. Cu ruangah cun Malaysia kal in pumpawcawmnak caah ka ti khawh tawk in Pathian rian ka ṭuan te lai ti hi ka thinlung tein kai ruahmi cu si. Le Malaysia kan phanh tikah Malaysia a phan belmi nan um hnga maw hika zawn ah hin Malaysia phanh hi a har ngai le kan um sia cun zaangfah tein kan kut kan thlir ta hnik la. Malaysia phan belmi e nan va tam ve. Malaysia ah khan Pathian nih a kan zaangfah i VCD capkhuai pali kan tuah. Cu ahcun nan van theih khawhnak dingah cun nan van ka theih khawhnak dingah chinchin ah Pu Kio Hmung capkhuai i Lairam ah na kir la maw timi kha a ngaimi nan um kho men. Kha lio i a ṭap lengmang mi kha keimah hi ka si. Atu zong hi kha ṭhepkuai ka va zoh law a ṭap rih ko la. Kum thawng nih le kum 20 ah khan ZPBA Silver Jubilee ah Denmark Chin Christian Association Denmark kha an kan sawm le cu ahcun an ka thlah ve le Cu ahcun khualtlung inn khat ah hin congthia kan tuah le cu ahcun khual kan tlunnak inn ah hin phaikhua in nubu an van thlahmi hna palai pahnih an hong tlung ve. An hong tlung ve le an ka zoh le aho me si hnga aw an ka theih ṭung aho si set ti kha an ka fiang ṭung lo. Cuticun zan khat khua kan sa. A zan hnihnak ah khan Vei ah atu bantuk te khan a ṭap lengmang mi kha ka si ti si mipi sinah ka chim hna le an i fiang tuk. Cu dih cun tlun in kan van tlun cu cu phaikhua i nu pahnih nu nu bu in thlahmi hna nih cun an ka muai tuk ning le an ka zit tuk ning hi nangmah me maw na si an ka ti. Ziah keimah ka si ko ka ti hna le kha ṭap khuai kan zoh poh khan kan rak ṭah ve cun ti an ka ṭah lo lawng khi si an ngaih rak chia tuk le maw si hnga. Le cucu Malaysia ah cuticun Pathian nih lam a kan hruai i atu ah hika ah kan pastor zong nih a chim bantuk tein Denmark ram ah Pathian nih a kan kuat i 2005 December thla kan phan. Ka phak le cangka tein holh thlariat ka cawng i cu dih cun sathahnak ah rian ka ṭuan. Kha lio sathahnak ṭuan cu phaisa tampi hmuh ti si le a ropui tuk. Ka pa le bang nih cun a ka bochan tuk. Nan lah kha zeizat thla si ti kha a dang sathatmi sinah khan a rak hlat ciammam hi cu amah nih rak tuak viar. Sathahnak ah na ṭuan maw ka ti le ka ṭuan ko ka ti. Cuti si ahcun na lahkhah cu zat si ti a van ka chimh. Na lahkhah hi dollar in thong thum hrawng si le ramṭha ummi cu tampi thil nan herh la. A herhnak dang dang zong tampi um la. Cu ruangah cun thong hnih hi rak hmang u nan nih. Tam deuh rak hmang u a ka ti. Zawn ah kan ruat ngai. Tam deuh rak hmang u law kan nih hi thongkhat van kan kua ve u. A van ṭhen le ṭha ngai. Cucu a ṭhenmi cu kum thong hnih le kum kua ah khan a kan tlawng le a kan zoh le a se nanmah hi phaisa kua chap ding nan si he ka ti. Ai fiang tuk cang tu cu. Cuticun sathahnak ah kum li rian ka ṭuan i 2009 March thla ah voikhat ni cu rianṭuan kai thawh i rian hmun ka phan i rian ka ṭuan lio ah hin Bawipa kawh auhnak ka thei. Sa ka thah cuahmah lio ah hin Bawipa kawhauhnak ka thei i cu aw nih cun a ka umter kho lo. Cu aw nih cun a ka umter kho lo. Chikkhat caan lawng khi si lo. Zing rian ka ot bak in zanlei pahnih le cheu tiang hi cu bia nih cun ka thinlung hi a uk i cu bia nih cun um kho loin a ka tuah. Inn ka ṭil cangka tein kan nu hi nihin chun ah Bawipa kawhauhnak ka thei i zei si ka thei lo. Thla ka campi ka ti i khupbil bakin ka rianṭuan thil hmanh kai phoih lo. Cuticun thla a rak ka campi. Cu Pathian kawhauhnak ka theih tikah Bawipa rianṭuan ding kha lam ka dap i Denmark ram ah hin Bible sianginn hi selh an ti i cucu kum thong hi le kum kua bak ah cun an khar a kaitu ding an um ti lo an ti. E lam a um lo hi te. Pathian kawhnak ka theih ka timi hi keimah ruahnak sawsawh a si kho men. Keimah nih ka hei suaisam sawh men hi a si ko rua tiah doubt lungawṭawmnak lunghrinhnak ka nei. Kum a van kal ciahmah i kum khat a van luan i a hmai kum March thla ah hin kan pastor pakhat Baptist pastor Bente kan ti lai cu nih cun ca email in a ka kuat. Moses Hihi sianginn hi nangmah ca a si ko tiah ka ruah i ca ka van in kuat a ti. Cu cakuat ka hmuh bakin lawmhnak in ka khat. Lawmhnak in ka khat. Cucu sianginn cu Aarhus University ah khin department pakhat an ser i Christianity Culture Communication a si profession bachelor cucu kai khawhnak lam kha Bawipa nih a ka pek. Cu kainak ding ahcun criteria ka tlinh lomi thil tampi um. Kawlram ah distance lawng in catang a neimi ka si a min lawng in. Cun an ram ah holh hi thlariat te lawng ka cawn caah hin a tlamtling lo hrimhrim. Sathahnak ah rian ka ṭuan. Cuticun ka thinlung ah harnak tampi lengah a ka kulhmi thil a um ko. Na belte ka thinlung ah Bawipa ka kawhauhnak kha ka umpi kho bal lo zeitik hmanh ah. Cu lam lawng cu ka thinlung ah hin um zungzal i ka timi cu siangkai hi kai thawh ko lai tiah ka ti hna i kan pastor cu Zeizong vialte ca keimah tein kai ṭial thiam lo cah khan amah nih a ka sawk piak i interview kan in tuah lai ti. Cu interview kan in tuah lai an ti le cangka te cun ka kam ah hin hnahnawhnak lawng te le buainak lawng te khi a khat. Cucu zeidah si ti si ahcun kan fate khi upa upa cem hi thlaruk lawng a si rih cu ahcun. Cun a ka zohkhenhtu Danish nu le pa nih hin siangkaiter an kan duh lo. Cun khika ka umnak ka Laimi hawi vialte nih hin kai he an ka duhpi lo. An ka duhpi lo. Cucu awlokchong ngai in ka nun khi a um. Sihmanhsehlaw ka chunglei in ṭhawnnak Bawipa bia nih ṭhawnnak a ka pek i cu vialte zong cu zeihmanh ah khin ka thinlung ah khin a um lo. Siangkai khawhnak lawng kha ka thinlung ah hin um. Cu le cangka tein zeitindah ka tuah ti si ahcun rian ka chuak lai tiah sathahnak i shift pawl kha ka chimh tik hna ah chuak hlah an ka ti. Sathahnak hi phaisa tampi na hmu i hi na chuahtak si ahcun nangmah na level cu kan in theih. Holh na thiam le thiam lo zong kan theih. Cu ruangah hi bachelor hi cu na kai kho hrimhrim lai lo i na kir ṭhan hrimhrim lai. Hi na kir ṭhan tikah hin hi rian hi kan in pe kho ṭhan ti lai lo. Cu ruangah cun hi thil nai thimmi cu na ca a ṭha lo tiah siaherhnak in a kan chimh. Le cu zong cu ka thinlung ah kumphi kho lo caah catlap cu min ka thut i rian ka chuak. Rian ka chuah i cu ah pakhat hnahnawhnak a um ṭhanmi cu Dennis a ka zohkhenhtu nu le pa nih khan hi fa thlaruk he zeitindah sianginn a sawng a um lai i cozah nih an pekmi te lawng sianginn kai bawmhmi te lawng zeitin an nun khawh lai ti kha dawtnak siaherhnak te he an ti kan pastor kha an va len. Nangmah nih na tuahpiakmi hna an si caah hin hi sianginn an kai khawh lonak dingah na thlauh hna lai. Na thlauh khawh lo hna si ahcun hi Khrihfabu member in kan chuak lai an ti. Kan pastor nu cu depression a ngah. A ka auh i zeitindah kan tuah lai a ti i meeting kan ṭhu. Cu ahcun ṭha tein ka chimhmi cu David nu le pa zong kha nan ka dawt lo ruang a si lo. Nan ka zawn ruah caah a si. Nan kan dawt tuk fale bantuk in nan kan zohkhenh caah a si. Sihmanhsehlaw kan thinlung i Bawipa kawhaunak hi kan umpi khawh ve lo caah hin kan har zong si le kan har ko lai. Zei bantuk thil kan ton zongah kanmah nih kan in lai. Pastor nu hi bawmh kan halmi si amah nih a kan fialmi a si lo. Fialtu cu kan Pathian a si i cu Pathian nih cun kan har zong si le a kan umpi ko lai ti hi ka bialehnak si. Cuti te cun kan fa thlaruk he cun kan i thawh i sianginn kan kai. Suk siang kan kainak ah Bawipa nih khuaruahhar in lam a kan hruai i tlamtling tein kum li sia bachelor kan dih i cu kan dih i 2014 ah hin atu hi a kan zohkhenhmi Danish nu le pa kha cu siang kan kai thok cun Khrihfabu member an rak chuak i khuadang ah member an rak lut. Sianginn kan dih lai te ah hin Bawipa nih a chawnh ve hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Motor ai mong i Khrihfabu a va luhnak thar ah cun a kal i datsi sign timi a phanh ah hin Pathian nih a chawnh. Zei ruang ah dah na umnak hmun ah biakinn a um ko na tein hika hmun ah hin kum li chung rethei taktak in na kal e Pathian nih a chawnh. Cu chawnh cu a theih caah a motor ai mer i a hlan i a chuahtak kum li a chuahtak cangmi Khrihfabu ahcun a va kal ṭhan i cu zing in cun tette khan i mitthli he pastor te zong hi a nawl hna. Siangkainak kan lamtluan ah hin Bawipa nih khuaruahhar in lam a kan hruai. Siang kan kai le cangka tein bawmtu tampi a kan pek i kan kai thok in hi bantuk hi Denmark ram ah fa thlaruk he a kaimi he an um lo an ti caah a min theih lomi nih keimah nih ṭuanvo ka lak ti thlaruk chung hi amah nih a kan cawm. Atu tiang hi a min kan thei lo, aho si zong kan thei lo. Nain kan theihmi cu Pathian nih rian a ṭuan. Pathian nih a kan kawh-auhnak hi fel tein rian a ṭuan ko ti kha kan fiang. Cuticun Pathian nih lam a kan hruai. Nihin ni ah hi dirhmun in Bawipa nih a kan cawisan i Khrihfabu ah atu hi 2016 in rian Bawipa rian kan lut i atu hi kum sarih kan ṭuannak si. Hi chungah hin Pathian nih rian tampi a kan khinh. Miphun zong nih a kan khinh, Khrihfabu zong nih a kan khinh i cu rian cu nihin hi kan ṭuan cuahmah a si. Nihin ni zongah cute cu hika hmun ah Bawipa nih thluachuah caah hin nannih he kan i ton khawhnak si ti te kha hika hmun ah testimony tawite van chim ta ka duhmi cu si. Pathian nih caan a kan pek si ahcun zeitindah Pathian nih siang kan kainak lam ah lam a kan hruai ti hi Bawipa nih caan a kan pek si ahcun chim ṭhan khawh zong kan zuam te lai. Cathiang nih a kan chimh bantuk tein vawlei hi ser a si hlanpi in bia cu a rak um i cu bia hmang in zeizong vialte hi ser a si. Genesis chungah kan hmuh i Pathian nih thil vawlei a ser hlan ahcun muihnak in a khat i pungsan zong a nei lo. Pungsan zong a nei lo. Muihnak chungah hin zei pungsan hmanh hi a rak um taktak lo ti hi nihin ni ah chim zong ka duh fawn. Hika nungak tlangval tampi nan um. Nutung patung tampi nan um, nu le pa tampi nan um. Muihnak chungah hin pungsan zeihmanh a nei lo ti hi hitihin tahchunhnak langhter ka van duh ko. Muihnak chungah khin zeitluk hmanh in i ṭap law san a tlai bal lai. Muihnak chungah thlalang vai bih len ko. Mursen si zong vai thu len ko. Sam zong kha vai kirter ko. Dongming ṭha ṭha zong vai hruk ko. Uniform ṭha ṭha zong kha vai hruk ko. Cu muihnak chungah zeitluk i caan na pek i thazaang na chuah i nai ṭamh len zong ah hin aho hmanh nih an in hmu lai lo. Zei san hmanh a tlai lo. Muihnak chungah hin Khrihfabu meeting kan tuah lai ti law hei tuah u law kut thlirmi zong nan hmu hna lai lo. Zeidah a duhnak si ti zong theih khawh si lo. Zei ruangah muihnak cu Baibal nih zei pungsan hmanh a nei lo. Nungak pungsan nei lomi cu tlangval nih cun zoh duh ve hna lo cu. Nutung zong hin si ko. Nutung pungsan nei deuh cu aho paoh nih hin keimah zong nih ti zoh cu kan duh deuh ko pungsan nei lomi cu nak cun pungsan nei lo ruangah an van i chawh ahhin cun khattelei i mer hau natein pungsan nei an kal siah cun an dongh tiang bak khi hei zoh a hau ve. Muihnak a um tikah vawlei hi pungsan a nei hrimhrim lo. Cu ruangah muihnak chungah zei bantuk thil a um zongah, zei bantuk thil ṭha a um zongah, zei bantuk ai dawh zongah, zei bantuk in a ropui zongah hin hmuh khawh a si lo. Hmuh khawh a si lo. Santlai lo si. Muihnak chungah he tiah thazaang chuah len lo, i ṭamh len lo, zei bantukin va au len law santlai lo si ahohmanh nih kan in hmuh kho lo. Cu ruangah Pathian cu a fim tukmi si caah cu muihnak vialte lang khawhnak dingah ceunak hi pakhatnak bik ah a ser. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ceunak a ceu tikah cun cu muihnak nih a tei lo i cu a muimi chungah zeidah a um ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Cu muihnak chungah cun ai bingbomi thil siamherh dingmi khoika hmun ah dah cu bantuk ka chiah lai timi kha fiang tein ceunak nih cun a hmuhter caah Pathian nih thil pakhat hnu pakhat a ser thluahmah. Pathian nih hin ceunak loin hei ser duahmah si lo. Thingkung hna zong hei ser ko seh. Va le saram vialte zong cu hei ser ko hna seh. Dawh tuk khin hei ser ko seh law cu muihnak chung i a um paoh si ahcun zeihmanh kan hmuh khawh ding a si lo. Cu ruangah kan nunnak ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak ah ceunak kan herh hmasa cem. Cu ceunak kan neih lo si ahcun zeitluk kan i ṭamh len zongah hin muihnak chungah an ummi kan si ko. Zeitluk thil ṭha kan tuah zongah, zeitluk i kan va i zuam sek zongah hin, zeitluk in lai thil kan i thlen len zongah kan nunnak ah zei pungsan hmanh kha an kan hmuh lai lo caah nun cawn ding pakhat hmanh a um lo. Sihmanhsehlaw ceunak a neimi cu Khrih a neimi ceunak a neimi cu khoika an kalnak paoh ah muihnak nih a tei hna lo i cu nun cu ai dawh zungzal i Khrih tette ṭha an si zungzal ti kha hika hmun ah chim ka duhmi cu si. Bia in zeizong te hi ser a si. Bia in ser lomi thil pakhat hmanh a um lo tiah Baibal nih a kan chimh. Capo bia kan saih tikah nihnak a chuah tiang zei ruangah bia nih a ser? Biahrang kan chim tikah bia ṭhalo kan chim tikah kan hman tikah mi thinlung kan fahter. Zei ruangah cu bia nih cun pei a ser cu. Thangchiat bia kan chim tikah cu bia nih a ser ṭhiamṭhiam. Kan bia kan hmanmi hi thluachuah a si bia nih a ser zungzal. Cu ruangah kan fale chungkhar zong hi thluachuah kan i pek tikah bia kan chim tikah hi bia nih hin thil a ser timi hi philh hrimhrim hna hlah usih. Cu bia cu Khrih Jesuh si i cu bia in a ser tikah cu bia cu tongh khawhmi le hman khawhmi le i lunghmuihmi le thluachuah ah tongh khawhmi ah Bawipa nih a ser ṭhiamṭhiam. Bia hi a hmaisa i cu dih hnu in cu bia in a sermi cu hi vialte thluachuah hi kan hmuhnak cu si. Kan bia kan chim tikah ralring te kan chim ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. Cu bia nih cun thil a ser cu. Cu bia cu na hmu khawh rih lo nain tawnghtham awk tlak in a ṭhan tikah khan na hmuh te lai. Na bia ṭhat lo sual si ahcun tawnghtham awk tlak in a nun tikah ai sersiam tikah cu bia cu a ṭhalomi theipar a chuak hrimhrim. Cu ruang kan bia kan hman tikah hin bianem biaṭha le Pathian bia kan hman hi a biapi tuk ti hi hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. Cu bia cu Jesuh Khrih a si. Cu bia hmang in cun zeizong vialte hi ser an si. Cu bia cu nunnak hram a si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Kan nunnak hram taktak hi Pathian bia a si cu bia cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih kan nunnak hram taktak a si. Phaisa, chawva, inn le lo thil tampi hi kan nunnak hram ah kan ruah natein kan business na i nunnak hram ah kan ruah natein nunnak hram taktak cu Jesuh Khrih a si ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Cu ruangah felfai tein cu bia cu kan thinlung ah kan chiah i kan nunnak hram hi Jesuh Khrih si ti kha fiang tein kan theih khawh hi kan nunpi hi a biapi ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cu nunnak hram bia cu a ti. Ceunak a si. Cu ceunak cu muihnak chungah khan a ceu. Ceunak cu muihnak chungah khan a ceu. Pungsan a nei lomi chungah khan a ceu. Hmuh khawh lomi a mui tukmi chungah khan a ceu i cu muihnak nih cun zeitik hmanh ah a hmit kho lo. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ceunak cu nihin ni ah hin na nei ve maw? Asilole muihnak chungah dah pungsan nei lo pi hin khua nan sak ko. Chungkhar hi muihnak chungpi ah pungsan nei lo pin khua nan sak ko. Pungsan nei lo muihnak chung khua kan sak tikah cun pakhat le pakhat hi kan i chuih pah cu. Zeihmanh kan hmuh lo tikah kan i chuih pah, kan i deng. Thil tampi harnak kan tong. Cucu chungkhar zong ah hin muihnak chungah khuasak khawh a si. Khrihfabu zong hi muihnak chungah khuasak khawh a si. I den khawh si hmuh lo ahcun zeitluk in na mit na au zongah muihnak chungah cun na hmu lo hrimhrim. Ka hmuh ko rua tiah na ruah ko lai natein na hmu lo hrimhrim. Zeitluk i thazaang na chuah zongah ahohmanh nih an in hmu lai lo. Zeitluk ṭha in na um zongah nun cawh awk pakhat hmanh muihnak chungah cun an in hmu lai lo. Sihmanhsehlaw ceunak a um tikah cun cu ceunak nih cun kan chambaunak vialte, bawmh kan herhmi vialte, thla i campi herhmi vialte, i hramh conghhramh herhmi vialte a kan hmuhter i cu nih cun fim a kan chimh i zeitindah rian kan ṭuan lai ti kha a kan theihter. Cucu kan nunnak hrampi Jesuh Khrih a si ti kha ka hmun zongah nolh ṭhan ka duhmi cu si. Matthai thawngṭha chungah fiang tein kan hmuhmi cu You are the light of the world. Nannih cu vawlei ceunak nan si ti tikah hin muihnak chungah a ceu ding kan si. Muihnak chungah a ceu ding kan si. Cu muihnak nih a kham khawh lomi zei bantuk thil kan ton hmanh ah cu ceunak cu kan nun ah a langh peng ding si ti kha hika hmun zongah van chim ṭhan ka duh. Vawlei ceunak si, ceunak kan si ti hi kan kaa lawng kan chim natein kan nun ah hin muihnak lawng te a si caah zeitluk thil ṭha kan tuah zongah zei bantuk thla kan cam zongah Bible kan i rel sek zongah hin mi an kan hmu kho lo. Pungsan nei loin an kan hmuh zungzal ko cu. Ceunak i khuasami cu pungsan an nei. Pungsan an nei. Thil fate an tuah zongah hin mi nih an hmuh khawh hna. Cucu nun cawntu a si ti kha ka hmun ah van chim ka duh. Ka chim tawnmi cu vawlei ceunak kan si. Ceunak hi hika mei hi ceu hlah selaw mui padap chungah hin i pum selaw zeihmanh santlaihnak a nei lo. Cucu kan nun in ceunak kan langhter ding hi si. Laimi tampi zumtu hi ceunak kan si kan ti natein a chel caan ah cun kan ceu chel, ceu lo chel, kan i ceuter chel, kan i ceuter lo chel hi tampi um i hitihin tahchunhnak ka chim tawn. Laitlang ah zan ah kan i chawh tikah cun nan hmuh ṭheo lai cu a zuangmi te khi Zunceh kan ti le kan chim ning zong hi ai lo cio tawn lo. Ram thumnak kan phanh ah hin kan tonmi cio kan chim ah hin a min hna rak dang thulh cu a buai tak. Nupi ṭhit i hal le bang ah hin cun kan nih phung cu cu si ti bantuk a tam tuk le a buai thla tuk. Ai ṭhi ummi zong lunglawm te an an um kho lo. I thlah lai thulh zong ah hin hnahnawh buai bainak si le kan ṭap la maw kan ni la maw ti hi an i ruat zungzal. Peng le tlang kan i khat ti lo hna tikah kan kawh auh ning zong ha ai lo lo. Atu i zunceh ka timi zong kha a dang pengtlang nih zeitin dik nan ti hoi thei hlah. A zuangmi te khi si le zan ah a ceu cun a mit cun a ceu. Cu zunceh cu hi bantuk hin a ceu kan ti le kan tlaih la kan ti ah khattelei bantuk hin a rak ceu ṭhan cu a zeitin hmanh in tlaih awk a ṭha lo. Cucu zumtu kan nun zong ah hin a si ve tawn rua tiah ka ruahmi cu ziah anih hi nihin hi ceu ngai ee a ceunak kan van hmuh kan ti ah khattelei a mui dup in a um hai. Tlawmpal khi bantuk ah khin a va ceu hoi le a tlaih har tuk. Rian fial zong an har tuk, rian thiah zong an har tuk. Ceu pa ceu lo paoh an um ciammam le a ti ti awk a ṭha lo. Le zunceh Khrihfa ka ti hna kei cu. Zunceh zumtu ka ti hna le tikah Khrihfabu hna nan um ve ma um lo dik thei hlah. Ceu pah ceu lo pah hi cu a zoh an har tuk. Khoika an um zong hi a chel caan ah theih khawh an si lo. Mui pah, ceu pah, zunceh Khrihfa ka ti hna le cucu ka hna nan um ma um lo dik. Vawlei ceunak kan sinak a hram cu Jesuh Khrih a si. Cu ceunak cu Pathian nih hin a sawsawh in a ser hrimhrim lo. A sawhsawh in a ser hrimhrim lo. Denmark kan phak ka te ah hin 2005 cu si le December thla si le zanlei pathum le cheu in a mui. Zinglei pariat le cheu hrawnghrang lawng he a ceu le a mui paoh ah khan ih ding ah kan ruah. Pathum le cheu cu a mui cang kan ti le kan it. Pariat hrawnghrang ah kan van i ṭhang, nazi kan zoh, pariat lawng si rih. 12 hrawng ah kan i ṭhang zing zan ah hin ṭhang li nga kan i ṭhang zong he a ceu lo hrimhrim. Kan buai thla taktak um kan i harh tuk. Cu lio ah cun ṭhal caan hi ni cheu te lawng hi ni kan hmu. Ni ceu le a va lin ka te lawng khi si le kan hawipa pakhat Zangtlang e Zangtlang mi si le a min ka chim la lo. A min ka chim si ahcun online min chim tuk hi ṭha lem lo le Zangtlang a si ka ti ah khan cun a za ko. Zangtlang khuami si ti a rak ruat u law hika nan um sual si le ka ngaithiam hram u. Cu nih cun ti le ah Denmark ni ka va hi cu a lin lo tuk ee. Zangtlang thlapa hmanh a tluk lo ti. Ṭio kam ah maw cucu thlapa cu va toh lengmang zei dik thei hlah. Denmark ni ka cu a va lin lo ve zangtlang thlapa hmanh tluk lo. A ti. Ka chim duhmi cu ceunak vialte hi Bawipa nih van ah a chiah hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu tluk cun a sunglawi i nannih hi vawlei ceunak nan si. Keimah Khrih hi ceunak hrampi, nunnak hrampi ka si a ti. Kannih zumtu vialte hi van thil dawh kan si cu. Bawipa min thangṭha ko seh. Van thil kan si. Bawipa nih hi vawlei ah hin ceunak petu dingah chikkhat a kan umtermi men a si. Pathian thil ser vialte, nika, thlapa, arfi vialte khi van ah dawh chiah hna cu. Cu ruangah kannih zong hi van thil kan si. Bawipa nih a kan neihmi minung kan si, amah muihmai cuang ah kan sermi kan si. Nifatin kan nunnak ah cu ceunak cu lang peng ding i a muihnak ah hin a ceu khun ding in Bawipa nih a kan sermi cu si. Arfi khi vawlei kan zoh tikah a fate sihmanhsehlaw vawlei in zeitluk in hlat hmanhsehlaw zan a mui deuhdeuh i a fiang deuhdeuh ko. Cu ruangah zumtu kan nun hi a fate kan ceu zongah hin muihnak chung an um tikah a ceu deuhdeuh ko. Kannih ceu kan timi hi muihnak chung kan phak hlan ah a mitmi kan tam tuk tawn. Cu ruangah cun muihnak chung, harsatnak chung, tukforhnak chung Pathian nih kan nunnak lam ah thil tampi harnak a um tik zongah khin Satan tukforhnak tampi um zongah kan ceunak hi a ceu deuhdeuh ding si ti kha hika hmun ah chim ka duh. Pathian nih kawhauhnak a ka naih tikah hin ka chungah ceunak a um ko ti kha fiang tein ka theih. Cucu Jesuh Khrih si i hi tluk i muinak ka kam vialte ah dotu lawngte le support tu nei hmanh hlah selaw cu ceunak cu a ceu chinchin ko ti kha fiang tein ka hmuh khawhmi cu si. Minute panga caan ka nei rih. Bawipa min thangṭha ko seh. Pathian kawhnak ka theih tikah hin kai lawm tuk. Ka nunnak he lawmhnak in ka khat. Harnak ka ton ko ah hin dah kai lawmh rua ka ti. Tukforhnak ka ton ko ah hin dah kai lawmh rua ka ti. Cu bantuk harnak chungah cun kan ceunak hi a lang deuhdeuh. Kan nunnak hi mi nih cawn dingah nun ṭha hi an hmuh deuhdeuh. Cu ruangah harnak na ton tikah hin cu harnak chungin cu muihnak chungin Khrih ceunak hi a um zungzal ti kha rak philh hrimhrim hlah. Pathian kawhnak ka theih tikah ka ruahmi cu aw kan Baibal hi a va tling lo dah ka ti. Ka cawnmi hi theology zong si lo le ti a tling lo ngai tiah ka ruah. Pakhat te hi cu chap ka duh ve. Chap khawh si selaw cu. Zeithla chap ka duh ti si ahcun kan Baibal chungah hin Pathian nih a kawh auhmi hna hi sa a thah lio ah hin a kawh auhmi hna an um lo. Sa an thah lio ah hin kawh auhmi hna an um lo. Cazin tuak pah bantuk ngatlai an tlaih lio ti bantuk ah hin cun a ummi um le sathah cuahmah lio hin a ummi um le cu tel cu tial ve hna seh ti cu ka duh ngai. Cucu te cu chap ka duh zei ruangah kai lawm tuk. Pathian nih hin khoika paoh ah a kan kau kho ko. Kan innchungkhar kan um lio te zongah hin a kan kawh khawh ko. Kheng kan ṭawl lio zongah kan auh khawh ko. Lam kan kal lio zongah hin a kan kawh khawh ko. Pathian nih ai harh hrimhrim lo ti hi hika hmun ah chim ka duh. Cu ruangah zumtu u le nau hna, Pathian nih aho paoh hi a kan hman khawh ko ti hi na zumh si ahcun cu kawh auhnak cu na hmuh ve ko lai. Khoika theng ah khin dah kan kawh auh lai ti hi a um lo dawkaw. Bawipa nih a kan kawh auhnak cu zeitik hmun hma paoh ah a si ko ti kha hika hmun ah van langhter ṭhan ka duh. Moses cu Izipt ram fimnak vialte a cawn dih tiah Baibal ah kan hmuh. Izipt ram fimnak vialte a cawn dih. Hebru miphun a si zong ai theih. Siangpahrang inn ah khua a sak tikah Hebru miphun a sinak te a ṭanhnak te zong kha a um i cu miphun hawi sinah cun ṭanh duhnak thinlung zong a nei. A ṭanh zong tak a ṭanh taktak hna. Nain cu miphun ṭanhnak cu Izipt fimnak sawsawh in a ṭanh caah a miphun lila nih an doh. A miphun lila nih an doh. Fimnak lawngin kan miphun kan ṭanh sual si ahcun kanmah le kanmah lila hi ai domi kan si lai. Sihmanhsehlaw Moses cu Pathian nih Izipt ram fimnak vialte si loin Bawipa fimnak tu cu a cawnter i tu a conghter. Pathian nih Moses a auhnak hmasat bikmi cu zei a ti? Na umnak kha hmun thiang a si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Na keden i phoih. Na umnak kha, na dirnak kha hmun thiang a si khah ti. Moses nih a ruahmi cu Izipt i Faro inn tang i ummi kha hmun thiang ah a ruah. Hebru miphun a sinak kha thiangmi ah a rak ruah sual. Sihmanhsehlaw Pathian kawhauhnak taktak cu zeihmanh a um ti lonak, lung he thase he a khahnak ramlak i a dirnak hmunhma kha Bawipa nih hmun thiang ah a serpiak. Cu hmun in cun a dawt tukmi miphun luatnak ah Pathian nih lam a hruai. Cu hmun in cun Pathian nih a thinlung ah ceunak a pek i cu ceunak lamhruainak in Israel miphun vialte a chanchuah hna ti kha hika hmun ah chim ka duh. Donghnak bik ah ka caan a dih cang caah. Muihnak chungin Khrih ceunak hi aho paoh kan ca a si. Cu ceunak cu khoika paoh ah hin a um. Bawipa nih khoika paoh ah an auh khawh hna. Cu auh khawhnak hmunhma cu na caah hmunthiang a si. Bawipa he nan i pehtlaihnak zungzal a si ko lai. Mawṭaw na mawngh lio zong ah siseh, rian na ṭuan lio zong ah siseh, zei bantuk dirhmun caan na um caan zongah na umnak hmunhma kha hmunthiang a si i Bawipa he nan pehtlaihnak ah ceunak a si caah cu ceunak cu muihnak chungah a ceu i muihnak nih a hmih khawh lo bantukin nifatin na nunnak ah Bawipa nih ceunak in pe ko seh. Cu Khrih ceunak cu na chungah nunter ko seh ti kha donghnak ah kan chim khawhmi si selaw Bawipa nih a ṭha bikin thaw kan chuahpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa ṭha kan caah Bawipa ṭha kan Khrihfabu caah Pathian nih a kan dawt i tluang tein amah thangṭhatnak caan a kan hrawmh khawh. Bawipa cungah kan lawm i Pathian nih nan dihlak pakhat cio thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha chim ka duh. Tlawmpal te chim ka duhmi cu chungkhar tling in kan um maw, chungkhar tling loin kan um maw? Nikhat khat le caan caan khat cu chungkhar tling loin kan i ṭhen te hna lai. Sihmanhsehlaw Pathian kan thangṭhat caan hi caan sau a si lai lo. Vawlei ah caan sau hi kan um lai lo. Cucaah cun caan ṭha kan neihmi te ah hin amah Pathian hi thangṭhat ko hna usih ti kha chim ta ka duh i nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Thangṭhatnak hla 320 kan dir bu kan sa lai i Thluachuah petu Reverend Dr. Thong Ling Mualhlin thluachuah peknak pe caan kan te lai. Vancung khua vailam ta lakin ta A ceumi kutka ka phan bal lai. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a ra i thangṭhatnak ai hrawmmi lamhlat lamnai in u le nau nan dihlak cungah siseh, online in lamhlat lamnai in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Ha lakphak ti din pah ding si lai, lakphak ti lak philh lo ding si lai. Cun a si khawh ahcun lakphak ti din pah khan biaruah.